Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojandiyaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV se, ni follonka kaŋ ga cimi laabaarey fizaw ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Danga mate kaŋ da araŋ go ga diya iri wane kambuwa boŋ wo, iri wane écran wo boŋ, maana boro wo manti kala, i si ne a se kala Joe Biden. Boro wo Amerik wane président zeena no. A go ga fahamandi kaŋ wayboro wo kaŋ go a jarga, i si ne a se kala Nation Pelagine. I go ga fahamandi kaŋ wayboro wo balaawo hinne no a ga ba. Maana wayboro no go ga te sabili kaŋ naŋ Russie nga nda Ukraine yanja din a si ga ban. Laabaaro mate kaŋ da a go ga fahamandi. Yaadin no laabaaro fahamandi mo kaŋ wayboro wo nga no ga ba ga te sabili ka Amerik nga nda Chinoirey daŋ care ga. Laabaaro go ga fahamandi kaŋ boro wo Joe Biden, Amerik wane président zeena, a go ga fahamandi kaŋ hala Amerik soojey, maana Amerik boro beerey mana tun ka kay. A go ga fahamandi kaŋ wayboro wo, a ga kande balaawo beeri, maana a ga balaawo candi ka Amerik, a ga balaawo candi kande Amerik laabo ga. Yaadin no ɲa fo siney kaŋ se ne wo, ma guji a ma abonné, a ma like, a ma commenter.